1 września roku pamiętnego wróg napadł na Polskę z kraju sąsiedniego. Najwięcej się łużą na naszą Warszawę, Warszawo kochana, Tyś jest miasto krwawe. Kiedyś byłaś piękna, bogata, wspaniała, teraz tylko kupa gruzów pozostała. Domy popalone, szpitale zburzone, gdzie się mają chronić ludzie poranione. Lecą bomby z nieba, brak jest ludziom chleba. Nie tylko od bomby umrzeć będzie trzeba. Gdy biedna Warszawa w gruzach pozostała, to biedna Warszawa poddać się musiała. I tak się broniła całe 3 tygodnie i jeszcze Pan Bóg pomści taką straszną zbrodnię.